A nɔ tink se ɛnitin rɔng fɔ mek wi ebul kɔmyuniket wit difrɛn aydias wit wan anɔda wit rɛspɛkt. A nɔ tink se ɛnitin rɔng o. Wi ɔl nɔ go ebul de wan say, na tru. Bɔt egen, kɔmyuniket wit rɛspɛkt. Bɔy Musa se gɛt ɔrijinal jinja bia. Ɔlrayt. Wi dɔn yɛri. Ɛniwe, sins wi bin de tɔk bɔt di meyɔ, wi dɔn dɔn am. A wan gi yu naw di prɛsidɛnt ɔf Salon. Yɛ? Aw di trip gɛt fɔ luk lɛk fɔ am? Wi no se i bin go Kenya. Wɛl, wi no aw da wan de bin tɔn awt fɔ bi. I bin dɔn kam bak Salon. Naw, i de ɔn in we fɔ go usay? New York. Usay Councillor Ice-T nɔ bin ebul fɔ rich. Di prɛsidɛnt, in de ɔn in we de go de. So una we bin de se di prɛsidɛnt gɛt fɔ kam, ɛn? Usay? O, fɔ rich na di UK, na di bɛrin. Una we bin de tɔk dat. Lɛk aw da mi anti kin se, i se i dɔn disapɔynt mi. I nɔ put di dis o. Prɛsidɛnt Wuni dɔn disapɔynt yu. Bikɔs i nɔ de atɛnd di fyunaral sɛrimɔni ɔf Queen Elizabeth II, we go apin ɔn Mɔnde, di 19th of September, 2022, akɔdin to Yusuf Keketoma. Keketoma se, na di prɛs sɛkritri. Keketoma se, awɛva, di prɛsidɛnt go go usay? Na di 77th session of the UN General Assembly na New York. Yu mɛmba da intavyu wit di Minister of Information ɛn Lamrana? Akɔdin to da dɔkyumɛnt we wi bin si, we wi yɛri se na di fɔrin minista na in go go UN, we di Minister of Information se yɛs, insɛf si da dɔkyumɛnt de, bɔt tins kin chenj. Nothing is permanent. Da dɔkyumɛnt de bin tɔk se di prɛsidɛnt nɔ de go, bɔt di fɔrin minista na in go go. Bɔt ɛniwe, di prɛsidɛnt bin dɔn tɛl wi lɔngtɛm se i gɛt fɔ go. Yu mɛmba da intavyu na BBC we dɛn bin aks am se, o, yu nɔ bin de na di kɔntri fɔ da Ɔgɔst 10. Prɛsidɛnt bin dɔn tɛl wi se, o yɛs, ivin a gɛt fɔ go na United Nations because I'm the co-chair. Di prɛsidɛnt bin dɔn tɛl wi. I bin dɔn tɛl wi. So, na in dat o. Prɛsidɛnt dɔn go. I dɔn lɛf tide, akchwali. Oke. Di prɛsidɛnt, Satide i dɔn lɛf. Wetin na di dɛligeshɔn we i go wit, wi nɔ no yet. Bɔt i dɔn go. Dɔn lɛf tide. Una sabi udat gɛt fɔ go di bɛrin? Na una sabi. Na una sabi. Bikɔs dɛn nɛva kɔlɛkt. Dɛn se na dis na in gɛt fɔ go di bɛrin. Na dat na in gɛt fɔ go di bɛrin. Na yu sabi. Wi nɔ se nɔmɔ. Ɛnibɔdi we go na di UK fɔ di bɛrin, wi de no udat go. Yɛ? Wi go no udat go. So if yu de go, na yu sabi dat de. Nɔ kam aks mi o. A nɔ sabi. Yɛ? Bɔt di prɛsidɛnt de ɔn in we naw. De go na New York ɛn in na co-chair. Na co-chair, ɛn Yusuf Keketoma tɛl wi, di prɛs sɛkritri, di tin dɛn we Prɛsidɛnt Bio, a nɔ no if na we Honourable Alpha Khan de naw na State House, bikɔs naw dɛn de gi wi di prɛsidɛnt in itinerary o. Mɛmba dɛn tɛl wi fɔ go Kenya, dɛn tɛl wi aw Amɛrika bin dɔn sɛn pipul dɛn, dɛn de gi wi o. Barack Obama se Triple A go riprizɛnt. U go pe di flayt tikɛt fɔ go de? U go pe? Te tide a wan bi ambasadɔ, na in nɔ apin yet. Ɛn George se na in de go di funeral. A se wi go no. Bɔt dis na di tin dɛn we wi ɛkspɛkt di prɛsidɛnt fɔ du, akɔdin to di prɛs sɛkritri. Yɛ? Na di 2022 Transforming Education Summit. Nɔmba 1, Prɛsidɛnt Bio, na in go co-chair the leaders group of the high level. Yes, Lord. The high level steering committee for Sustainable Development Goal 4. With the Director General of UNESCO. Nɔmba 2, Prɛsidɛnt Bio go gi opening statement on Leaders Day with selected heads of state, including Argentina, the president of Ethiopia, and the UN Secretary General. Nɔmba 3, Prɛsidɛnt Bio go spik at spotlight session on Leaders Day on the global challenge of addressing the learning crisis with the president of the World Bank and executive director of UNICEF. Nɔmba 4, President Bio is a global champion for foundational learning at the invitation of UN Secretary General. Ɛn de fɔ bi nɔmba sɛf. A fil se de tɛl wi wetin de go du. Anyway, nɔmba 5, Prɛsidɛnt Bio go host a high-level dinner. E, wet o. Prɛsidɛnt Bio host. U de spɛn? Lɛ a mek mi chia fayn. A nɔ bin si dis o. Prɛsidɛnt Bio go host guest speaker. Host. Oke. Prɛsidɛnt Bio go host a high-level dinner. Dinner na it dɛn de sav. Host, na yu de opin di domɔt. Yu invayt gɛst. Yu nɔto guest speaker, bɔt yu na di host. A de tray fɔ ɔndastand. Na New York. Anyway, President Bio go host a high-level dinner on post-Transforming Education Summit commitments. Da las waka we Prɛsidɛnt Bio bin go waka na di UK, dɛn bin dɔn gi wi di mɔni? Ɔ dis wan na fɔ switin dɛn ɔp? Da ɛdyukeshɔn sɔmit we i bin go. Mebi dis wan na in go switin dɛn ɔp. Wetin una de sav? A de New York o. Ɛn? A de New York o. A de na ya. Just in case. Una lɛ, yu no, lɛ wi ɛksplɔ togɛda. It won't be a bad idea. Una sɛn mi inviteshɔn. A go kam o. Bikɔs na wi de ost. Ɛn na ay lɛvul, ɛn na dina dɛn de sav. Bɔt u go pe? Na ɔnda di UN, na ɔnda di summit, na dɛn de pe. Dɛn jɔs wan lɛ wi host am nɔmɔ. Kɔz it biznɛs gɛt fɔ de o. Venue gɛt fɔ de. Udat de decorate? Bɔt una invayt mi, bo. Top am bad. Triple A jɔs de fos. Aw fɔ du? Nɔmba 6. Prɛsidɛnt Bio go patisipet na di African Union Transforming Education in Africa with the Executive Director of UNICEF, the Director General of UNESCO, the Executive Director of World Food Programme, and the Chairperson of the African Union. Oke. Ɔlrayt. So, na di itinerary dan de o. Na nɔmba 4 nɔmɔ we dɛn se is a global championship for, anyway. Bɔt di ɔda say dɛn naw, na in dɛn tɛl wi wetin wetin i de go du. I go fayn. Renetta, i nɔ go bad wi go du pat 2 de. Yu kam wit di touch of, yu no aw yu de du am? Mario Musa se Triple A tek pat pan ɔltin. Ay! Nɔ, if dɛn gɛt fɔ kɛr mi go na di UK, dɛn go gɛt fɔ bay tikɛt. If una se nɔmɔ mi fɔ go riprizɛnt pan dis bɛrin. Bɔt na New York na wi ɔl de naw. Na ya wi de. So if na dan de naw, jɔs mek am izi. Di limo go kam pak. Nak mi tuxedo. A go riprizɛnt o. E! A dɔn gi una mi line up ɔlrɛdi. Nɔ, wi nɔ go nak tuxedo. Wi go nak am di African we. Di Africana i fɔ wɛr. Ɔ, yu nid fɔ riprizɛnt. Wɛr yu, yu no, proud Sierra Leonean. Wɛr da sɔntin we dɛn si, hey, that's a fine African gentleman coming. Yu no wetin mek wi kin du dis na ya? Wi de miks humor wit wetin wi de tɔk because life is too short. Sɔm man kin wan vɛks. Se, Triple A, luk aw yu de tɔk sɛf. Yu nɔ de tɔk siriɔs, lɛk, seriously. Way yu de vɛks? Put yu at dɔŋ. Good laughter is medicinal if yu nɔ no. Good laughter is medicinal. Nɔ vɛks. Yeah? Oke. A beg. Las wik na ya, a se wetin mek a kam let. Wi bin de mit wit Musa Tumbu in vilej pipul dɛn. E, lɔng mata shɔt, Musa Tumbu de Salon naw, ya? I de de rayt naw. Usana se a fɔ lik mi Fourbré kaftan. A de tɛl yu, a nɔ no usay tuxedo kam insay. Ɔmɛ na. Nak mi Africana like nobody's business. A dɔn tɛl yu, Musa Tumbu de Salon. Dɛn se i tray fɔ go sɛt in os in ɔda. So wi de wet. Bɔt i dɔn rich. Yeah? A lot ɔda tin dɛn de apin, bɔt nɔto ɔltin wi go kam le na ya. Yusɛf gɛt fɔ gɛt opportunity we a de opin di fon layn. Yeah? Bɔt fɔ naw, welcome on board, Usfriend. Yu summary for the week, sa. Yeah, thank you very much, Triple A, for giving me the platform, and thanks a lot to all the listeners and viewers, and thanks fɔ ebul tɔk wi tru ɔl dis we dɔn apin, pat ɔf it na di wik. Di take fɔ di wik we a go wan summarize, a biliv se ɔl dɛn tin ya, aktiviti dɛn we dɛn de go ɔn na di kɔntri. Sɔm dɛn de kam in pɔlitikal say, we na wan de fɛt in ɔda kɔmpen, ɛn dɛn yu de si aktiviti dɛn bak we na fɔ lɛ wi go bifo, lɛk di vota rɛjistreshɔn, yu si di bank gɔvna in ishu, ɛn dɛn mɛni mɔ tin dɛn de we ivin di flayt, aw dɛn tin ya gɛt fɔ du. Bɔt i ɔl kam dɔŋ to aw wi de tap dɛn risɔs dɛn ya. In other words, wi de tap dɛn fɔ lɛ wi go ebul fɔ chanɛl dɛn, aw wi go ebul gɛt fɔnds ɛn ɛnitin we na risɔs, aw wi go ebul fɔ chanɛl am. Ɛn we yu de chanɛl dɛn, na tin dɛn we gɛt fɔ flo. Ɛn dis prɔsɛs ɔf flowin ɔf di risɔs dɛn ya fɔ go usay dɛn nid fɔ go, na de di prɔblɛm kin de, we i bikam fakshɔn pɔlitiks, we na wan man de du ɔ satin grup, ɔ we dɛn kin se pati pɔlitiks, aw dɛn disishɔn ya de afɛkt. But it all comes down to devotion and loyalty. If lɔyalti ɛn divoshɔn nɔ kin de, na de i kin de. Dɛn wetin kin lak bak na di eria we dɛn kin tɔk se, o, due diligence, lɛ wi chɛk fayn, lɛ wi no. So a go tek am dis we fɔs. Fɔs, wi go adrɛs dis ishu we yu tɔk abawt kwikli abawt di ia flayt. A no se na siriɔs ishu. Wi dɔn gɛt prɔmis fɔ lɛ wi go gɛt evieshɔn we go gud. Ɛn dat wi no se na wan ɔf di difikɔlt global airline industry. Na di indɔstri da wan de we i bi se i ad fɔ ches fɔ lɛ yu go bikɔm sɔmbɔdi we de du wɛl de. Bɔt durin dis prɔsɛs, wi dɔn gɛt wetin dɛn bin dɔn kɔl Fly Salone, kam pas pas, i nɔ wok. Wi gɛt Air Peace naw risɛntli, we na wan Nigerian man, yu nɔ ivin yɛri i go fa. Dɛn dis naw, na dis ZJet kam bak se dɛn go kam du dɛn yon flayt so dat dɛn go flay wi yon flag ɔnda dɛn flayt so dat wi go gɛt lɛk a Salone flayt ɔnda lisin ɛn ɔda we dat wi de pe fɔ am smɔl smɔl, si aw tin dɛn de go. Bɔt dis eria naw, a biliv se ɔl lɛk a de tɔk so, we yu nɔ de ebul gɛt da eria we yu go chɛk fayn, yu no. Ɛn di eria we yu gɛt fɔ de chɛk dɛn tin dɛn ya, yu gɛt fɔ de no di biznɛs indɔstri, wetin na dɛn kapital, wetin na dɛn kapasiti, dɛn wokfɔs, wetin na dɛn rɛkɔds, wetin na dɛn skɔ ret, aw dɛn skɔ dɛn. Ɛn we yu fala ɔl dis, dɛn yu go ebul se, we a de briŋ sɔntin, nɔto jɔs fɔ lɛ a go fulfil sɔntɛm prɔmis, we a min sɔntɛm di tin nɔ go drayv ɔ kɔmɔt fayn. Dɛn yu de si se yu de lak da prɔsɛs de. Bikɔs na in apin wit di Fly Salone, kapasiti ɛn di kapital. Bɔt ya naw, dɛn we dɛn gɛt smɔl kapital, bɔt di biznɛs, yusɛf bin aylayt am, dɛn bin dɔn gɛt prɔblɛm wit laysinsin ɛn trayin fɔ bigin dɛn biznɛs bikɔs na fretin dɛn bin de du ɛn lisin ɛn af af tin dɛn fɔ de sɛl prɔpati. Dɛn gɛt bɔku biznɛs. Bɔt insay dis flayt biznɛs, na risɛntli dɛn kam into am insay Nigeria de. Bɔt wetin a de sɔspɛkt naw prɛzɛntli, there is a serious issue we de go ɔn Nigeria regarding flight. Dɛn gɛt di evieshɔn we de tray fɔ takul sɔm wrongdoings ɔf satin flayt dɛn. Ɛn dis na rigadin di unremitted passenger service charges dɛn. Dɛn gɛt fyu flayt dɛn we dɛn dɔn grawnd, we dɛn dɔn ban risɛntli, we na sɔm 2 wiks ago, ɔp to las Wɛnsde, dis Wɛnsde we pas. Azman Air, dɛn gɛt difrɛn nem dɛn, ɛn sɔm ɔf dɛn de inta-rilet wit dis ZJet. Wan ɔf dɛn we na Asia Aero. So dɛn de se dɛn nɔ de pe dɛn taks ya, dɛn owe abawt 1.2 biliɔn nairas, we na dɛn yon mɔni. So dɛn nɔ de ivin gɛt laysin we dɛn dɔn riniu, we na da so-called air transport license ɛn ɔda wan we na global airline industry laysin we dɛn fɔ gɛt. So dɛn nɔ de mit ɔp di International Air Transport Association dɛn rikwayamɛnt. So ɔl dɛn wan ya dɛn de gɛt dɛn. So dɛn gɛt di list de we dɛn dɔn sɔspɛnd. So a nɔ no, dɛn bak dɛn go laykli sɔntɛm gɛt afɛktɛd bikɔs ɔf dis. So, bɔt ɔl a de tray fɔ se is looking at wetin tin dɛn de go in terms of the aviation industry, ɛn dɛn wetin na di rɛkɔd, trak rɛkɔd, ɛn wetin dɛn de du, are they paying their dues, ɛn wetin dɛn nid fɔ du bifo yu go insay, yu go se, a go briŋ dɛn kam insay. But these are the things we na fɔlt we wi kin si dɛn de kam bikɔs ɔf ɔl we dɛn de se, lɛ wi jɔs briŋ sɔmbɔdi, wi prayvatayz. Ɛn we yu de prayvatayz, de briŋ sɔmbɔdi on the basis of faction politics. Na de yu de si se yu nɔ de maj wit da soshal layf, bikɔs di pɔsin gɛt in yon intrɛst we i de tray fɔ kam fɔ bil in yon prɔfit, ɛn dɛn yu we na di pɔsin we na di go-bitwin, wi go rɛkɔmɛnd dis pɔsin to di prɛsidɛnt ɔ to di ministri we nɔbɔdi nɔ chɛk fɔ lɛ wi go no fɔda, ɔ lɛ dɛn go bring ɛn dibet am, dɛn yu de fɛn ɔt se di prosɛs, it can always be questionable. A tro a simila kwɛstyɔn to Rado las wik we wi bin du in Tɔsde, bɔt a nɔ no if yu misɔndastand mi, if mi de aks am if dɛn kɛr go dis tin ya we na dis ZoodLab dɛn ishu, bikɔs na simila tin. Si, di Minista ɔf Faynans dɔn kwɛstyɔn dɛn, we na di Minista ɔf Faynans se dɛn nɔ de du wɛl wetin na dɛn wok. Bɔt we mi aks am, ɔl a tink se i ansa se, wɛl, dɛn kɛr am na palimɛnt ɛn diskɔs am, di prosɛs go. Bɔt we a aks bɔt da kwɛstyɔn we dɛn aks dɛn bɔt dɛn rɛd flag ɔf se dɛn nɔ de du wɛl, i se i nɔ no bɔt am. So it comes down to the area we yu go si na wan pɔsin sɔntɛm de kɔntrol a patikyula biznɛs. So di ɔda grup ɔf di pipul dɛn, so dɛn de de, dɛn di onli wan pɔsin de se, "Lɛ mi du dis biznɛs wit dis pɔsin. Wans i kam dis we, a gɛt di ɔtɔriti." So di ɔtɔriti de ɔn wan pɔsin bikɔs ɔf in yon instityushɔn ɔ in ministri, ɛn dɛn i de pas ova da batɔn de witawt sɛnsɔ to di gɔvmɛnt, dɛn dɛn ɛndɔs am. So these are the areas most tɛm we kin apin, we wi de si se fɔlt kin de. Ɛn dɛn yu kam dɔŋ to di vota rɛjistreshɔn bak, we yu tɔk bɔt aw dɛn gɛt fɔ de du, ivin di mɔda dɛn, di pikin dɛn, we dɛn de go rɛjista ɔ dɛn gɛt mak lis. Dɛn tin dɛn ɔl de de. Bɔt we yu de si dɛn de bring bɔt cutting edges ɛn tɛl yu cutting edge yu du so, dɛn nɔ de tek frɔm ɔrijinal tin dɛn, dɛn divɛlɔp am. Bikɔs a rimɛmba we a visit 2017, a mit na di vɛri klinik, a visit na di klinik we de bay da ɔf Kimana Road, jɔs na di bɔtɔm say, bikɔs dɛn bin kam de, dɛn kam wet fɔ di ripia ɔf da ɔspitul we dɛn dɔn opin so, Kimana Road. But the point here is dɛn bin dɔn gɛt di sistɛm de. Dɛn de mak di pikin dɛn, de put am de na rɛkɔd, dɛn de gɛt ɔl di infɔmeshɔn instɛd ɔf da kad de. Dɛn bin de du da paylɔt skim. Bɔt na de i stɔp, we nɔbɔdi nɔ se, "Lɛ wi kam du inoveshɔn, wi dɔn bring dijital, lɛ wi luk usay dijital erias dɛn nidɛd." Lɛk we wi si di minista rayt naw, i dɔn mek an ap fɔ di prɛgnant uman dɛn. Okay, this is quite good, but the point is that there are many things we gɛt fɔ tray fit in na dis pɔthol we na da dijital, we ɛnitin we dɛn lɔg in, i de pul dis infɔmeshɔn, de pul am. So na wan nɛtwɔk. So this is the problem naw we stil de tray fɔ gɛt, we na fakshɔn. Wan say nɔmɔ ɔ wan pat ɔ sɔntin de, dɛn fɔgɛt bɔt am, lɛ wi nɔ fit am naw. So wi nɔ go spɛn mɔch mɔni egen, lɛ wi jɔs divɛlɔp am frɔm de. So these are all the areas we wi de si, bikɔs we yu luk di vota rɛjistreshɔn bak, dɛn bin dɔn spɛn quite a lot in terms of di tin dɛn we dɛn nid fɔ du dis wok. If yu kɔt dɔŋ di mɔni we dɛn dɔn spɛn, bɔt dɛn fɛn ɔt se di tin dɛn we dɛn yuz, di ikwipmɛnt dɛn, dɛn nɔ ivin du wit di tɛm we di pɔpyuleshɔn dɛn se i nɔ bin du 2017, na af ɔf am based on di mɔni we dɛn gɛt. Bɔt ɔl dɔn kam dɔŋ to aw dɛn gɛt fɔ gi ɛvidɛns in di ɛnd, if dɛn gɛt fɔ chɛk aw dɛn du dɛn procurement. But it all comes down to the same thing again, where sɔmbɔdi na in yon instityushɔn de mek a disishɔn, dɛn nɔ ova chɛk am fɔ lɛ i go no wetin i de du. Coming now again to the banknote, the issue of the banknote and the issue of that national switch we dɛn bin se dɛn go bring, we dɛn go se dɛn go ɛp fɔ lɛ di bank dɛn ɔl go ebul fɔ wok in hand in hand. So yu go ebul ɛp dijital bankin. Dɛn yu go gɛt da nashɔnal pemɛnt switch we i de inklud, bikɔs na mɔ fɔ national financial inclusion, fɔ lɛ dɛn go inklud di ɔda pipul dɛn we nɔ ebul fɔ gɛt bank biznɛs ɛn di wan dɛn we nɔ ebul du biznɛs wit dɛn mɔni, dɛn go de, i bi sefa fɔ dɛn fɔ lɛ dɛn go du da nɔn-kash transfa. In other words, i de impruv am. Bɔt dɛn spɛsifay ɔn tri erias, di uman dɛn, di yut ɛn di rural pɔpyuleshɔn. Bɔt di rural pɔpyuleshɔn, mostli wi de no se na di nɔn, aw dɛn kɔl am, fɔmal ikɔnɔmi, da wan de we pipul dɛn nɔ bin de gɛt. Bikɔs we yu luk at 12 banks dɛn de na Salon, na onli 12% ɔf di adɔlt pɔpyuleshɔn we dɛn gɛt bank. So out of these 12 banks, i jɔs lɛk se na 1% ich bank de tek. So, but the point here is aw yu de tray fɔ maj dɛn tin dɛn, aw yu de bring dɛn to rialiti, ɛn na di big prɔblɛm, bikɔs dɛn dɔn prɔmis wi, dɛn tek di mɔni fɔ dis nashɔnal switch, 12 milyɔn frɔm di World Bank, dɛn wit di faynans minista, 2019 ɔ so, bɔt dɛn nɔ ivin stil dɔn ebul fɔ procure, gɛt dis tin ya, lɛ i go ebul wok. Ivin we di prɛsidɛnt de gi in spich da tɛm, wetin i tɔk, i se, wɛl, naw, i no se di pɔlitishan dɛn we gɛt self-righteous pundits, na so i kɔl dɛn. I se bikɔs na dɛn go de flɔd naw di social media and the radio, TV, fɔ lɛ dɛn go de tɔk bɔt negative views of this banknote. Bɔt yu naw de tray fɔ protɛkt da wan de. Wetin yu gɛt fɔ du? Nɔto fɔ se a de ɛkspɛkt am. Wɛl, a alaw tin fɔ lɛ i go. Wɛl, naw pipul dɛn de tɔk. Di mɔni stil, i nɔ de fɔ lɛ dɛn go pul am awt we go equate. So dat di nyu not nɔ rich fɔ lɛ i go kɔmplitli ovakɔm di ol not we go kɔmɔt in sakyuleshɔn. Naw dɛn dɔn push am bak. But it all comes down to still the same thing, aw pipul dɛn de disayd if na lɔyalti dɛn gɛt ɔ na fɔ lɛ dɛn nem go de nɔmɔ se i dɔn pul sɛns, bɔt fɔ lɛ i go gɛt da eria naw, di bɛnifit reshio. Wetin na di bɛnifit ɔ di risk we de biɛn am? Yu bin luk fɔ di risk ɔ yu bin luk fɔ di bɛnifit fɔ lɛ i go ikwet usay a go ebul kam insay ɔ sɔntin. Bɔt dɛn dɔn go tek dɛn mɔni de ya. Wetin dɛn go du wit da swich de we wi nɔ no stil we i go wok so dat i go ɛnhans dɛn tin dɛn de we da uman na da vilej dɛn go tray invɔlv dɛn, tray fɔ divɛlɔp dɛn kapital, tɔk to di kɔmashal bank dɛn, aw dɛn go ebul du satin tin dɛn fɔ rɛgyulet ɛn ɛnkɔrej pipul dɛn fɔ du dɛn yon biznɛs we na da infɔmal we, transfɔm am, gɛt sɔntin we dɛn de gɛt frɔm di lokal guds, gɛt sɔntin we dɛn go gɛt se da mɔni dɛn go ebul go ɛkspand am fɔ de bigin de pakɛt mi gari ɔ pakɛt mi tomato ɔ du ɛnitin we a go divɛlɔp am. But it all comes down to the interest of loyalty and devotion, as a jɔs de se. Bɔt a onli op most ɔf dɛn tin dɛn we dɛn de go, nɔto jɔs lɛk di travul. Yu si, di prɛsidɛnt dɔn travul, i want fɔ du transform of education, which is quite good. Bɔt yu de si egen di dɔbul pɔlitiks we de wok. Yu de si sɔmbɔdi de se, wɛl, let's say about his attendance, about even his attitude of attendance, i nɔ go go. Bɔt wi no se na sɔntin bin dɔn de. Bɔt mi gladi naw bikɔs he's going to tackle the bull by the horns. Na in i de du so. Bikɔs if yu rɔn awe frɔm chastisement bikɔs ɔf sɔntin de de we a nɔ fevɔ, bikɔs if a go na Amɛrika, a go go du sɔntin difrɛn frɔm ya. Dɛn go distrakt mi bikɔs dɛn go kɔl mi wan kɔna fɔ tray aks mi bɔt mi dimɔkrasi lɛvul. And that was in the table. Bɔt naw i de go, i go fes di bull by the horn. Lɛ wi si wetin na di awtkɔm bitwin di sɔmit and also the international relationship we i gɛt wit di US. So that is the area we wi de si se sɔmtɛm pɔlitishan dɛn kin shay ɔf frɔm. So, but this is the time we yu go du, bikɔs dat go rimaynd yu if na sɔntin yu du, wɛl, lɛ a fɔgiv di wan dɛn we kɔmit di mek. So na wan tin, bikɔs if a du am, a rich de, a go jɔs tɛl dɛn se a dɔn fri di man dɛn we bin de pan da Janwari 8. Bɔt egen, yu de si sɔm say egen, dɛn de arɛst wan ɔ tu, dɛn de se, wɛl, kam. So wi nɔ no di kɔntrari bitwin da pɔlitikal rɛlm de fɔ se way dɛn arɛst yu, bikɔs ɔf dɛn dɔn pul di invɛstigeshɔn dɔn dɔn, or they are waiting, ɔ na bikɔs ɔf satin grɔj, bikɔs we a de go de so, wetin fɔ dɔn mek a nɔ go de, na dɛn una kɔz am fɔ mi. So unasɛf gɛt fɔ fil di pen. Dis na mi yon we fɔ pe yu di pen. So pipul dɛn go de luk at da we de as onlookers, especially when you know why tin dɛn de apin a bit further up there. But it all comes down to loyalty. Lɛ dɛn de tray fɔ bring sɔntin lɛk dɛn mɔni dat we de kam so fɔ di ɛdyukeshɔn. Wi dɔn gɛt di Qatar fɔnd. I gɛt fɔ kam insay fɔ kam ɛp fɔ bil skul fɔ di pikin dɛn. We na Turkey. Dɛn yu de gɛt di ɔda fɔnd we dɛn se dɛn de ɛkspɛkt frɔm dis ɔda ɛdyukeshɔn tin we bin kam so trade. Wi nɔ no bɔt di awtkɔm. Dɛn naw yu de go bak pan dis we dɛn ɛkspɛkt, however i bi, if sɔntin de, dɛn go gi una towards dis. So, bɔt dɛn mɔni de ɔl de luk se na duplikeshɔn, ɛn dɛn se udat gɛt fɔ de in chaj, na in gɛt fɔ de in chaj ɔf dɛn mɔni de ya. Bikɔs na dat Sengeh bin tɔk during the AYV interview. I se na di prɛsidɛnt dɛn mɔni de ya, na in gɛt fɔ sɛt as a pace. So, bɔt wi ɔl nɔ de no in terms of wherein yu nɔ go wan sɛt ɔf pɔsin go disayd, dɛn yu nɔ go gɛt pipul dɛn fɔ disayd se, wɛl, oke, di mɔni na in dis so, wetin ɛn wetin wi gɛt fɔ du wit am. Bɔt yu si se akɔdin to dɛn yon dimɔkrasi, na da disishɔn de dɛn gɛt fɔ mek, bikɔs na wi gɛt mɔ sit. Bikɔs ɔf di disishɔn, dɛn gɛt fɔ vot, ɛn we dɛn vot, na wi de kansul. Bɔt wi nɔ go aks wetin di pipul dɛn nid ɛn no wetin dɛn rikwaya. Lɛ wi go put tradishɔnal ɛdyukeshɔn we go ebul transfɔm in tɛknikal we fɔ lɛ wi go chase dɛn tɛknɔlɔji ya we wi de si na di wɔl. Yu Yu si, yu nɔ ebul chenj am stil. Wi ɔlwez de gɛt hiccups along the way. Ivin di wɔl sɛf de gɛt prɔblɛm, bɔt wi gɛt fɔ du wi yon. Wi se we dɛn dɔn gi wi di resources. Those resources dɛn na di men tin. Aw wi de go tap dɛn, wi bring dɛn, wi chanɛl dɛn fɔ flo. Nɔto jɔs fɔ lɛ dɛn go kam, dɛn distribute according to a level. Se lɛ wi trowe, usay di wata in lɛvɛl go, i go. Nɔ. I gɛt fɔ gɛt a pipeline we i de go to specific areas we yu go ebul trigger dat divɛlɔpmɛnt di we yu want. Bɔt wans yu bigin de gɛt a flo we yu jɔs se, lɛ wi sɛn am nɔmɔ, lɛ wi go so, yu nɔ de gɛt a lɛvɛl. Yu gɛt fɔ trak am wherein di pipeline de we i kam specific. If na dis mɔnt na agriculture we dɛn wan plant rɛs, wi no se na rɛs tɛm, wi gi dɛn dɛn yon lon, dɛn go du. If wi no se ɔspitul dɛn nɔ du dɛn tin de, wi no se dɛn na continuous mɔni dɛn nid bikɔs pipul dɛn go de sik. If wata de, wi no se wata gɛt fɔ de flo. So dɛn tin de, yu gɛt fɔ no usay yu de put mɔni. Bɔt we yu se, o, wɛl, a go bring, luk Tuma Bam egen. Pipul dɛn de kɔmplen abawt di resources dɛn dɔn tap bikɔs dɛn nɔ, maybe likely the same thing again, dɛn nɔ chɛk fɔ di kapital we di pipul dɛn we fɔ dɔn kam de di Turkish gɔvmɛnt fɔ kam divɛlɔp dis tin, aw fa dɛn dɔn gɛt di structure. Bɔt lɛ wi op se dɛn tin ya gɛt fɔ bi corrected, bikɔs naw na a digital world, pipul dɛn de chase intanɛt, dɛn de si midia, tin dɛn de bi recorded, ɛn pipul dɛn de fala ɔp. So lɛ dɛn de no, lɛ dɛn tray de drɔp dɔŋ those characters and tradition, cultural way of dat we we dɛn de se wi na party politics ɔ na wi yon faction, na wi nɔmɔ de kari ɔn di activities and go on. It must be a broad base so dat di pipul dɛn gɛt fɔ tray gɛt wetin dɛn nid frɔm dɛn tin de, ɛn dɛn wi nɔ de luk dɛn tin ya frɔm da we de. Lɛ dɛn luk fɔ wetin di pipul dɛn nid, as wi de ɔlwez se. And thanks very much, and thanks a lot to all wi listeners and viewers. Bɔt a only op se dɛn go tray transfɔm tin dɛn we go ɛp da economy, lɛ wi go ebul go bifo, bikɔs wi de rank 182 out of 189 countries, according to the UN, in terms of Human Development Index. Ɛn di index divɛlɔpmɛnt na frɔm usay yu de gɛt am frɔm human capital. So lɛ wi nɔ jɔs de si these things in principle, dɛn wi nɔ de takul dɛn with mechanical way in terms of sɛns. Wi de yuz sɛns fɔ se, lɛ wi put 1 plus 1. In case of 1 nɔ de, lɛ wi no aw wi go boro ɛn kari. Bɔt we yu boro, yu nɔ kari, there is no progress. Thanks very much. Lɛ wi leaders dɛn yɛri ɛn ɛp wi neshɔn. Thank you very much, sir. Thank you very much, Usfriend. You're welcome. Yeah. A want fɔ se thanks to Usfriend fɔ in yon summary fɔ di wik we i gi wi tide. Welcome on board, Alpha. Yu summary fɔ di wik, sa. Thank you very much, Triple A, for having me on the program again. A summary of the week will be very, very good. Summary, of course, to the points, and I will end up with one wey of the recent one. And the first one I will bigin na di kwɛstyɔn we yu aks abawt di Akman in new music, we se ren nɔ de fɔdɔm na wan man domɔt. Na a very good song, ɛn i gɛt bɔku bɔku interpretation. Wan tin a no wetin mi lan frɔm di myuzik, yu gɛt fɔ no wetin yu de du to yu kɔmpin, bikɔs whatever yu du to am, wan de, sɔmde, da sem tin de go apin to yu. Naw kam to di summary of di wik we a gɛt. Di fɔs wan we a go tɔk bɔt, at the end of the phase 1 registration process, a tink se yu dɔn tɔk much abawt am. Ɛn fɔ mi, a de luk fɔwɔd fɔ di mitin ɔ di press conference we di ECSL bɔs go gɛt. Ɛn wetin wi de ɛkspɛkt fɔ si na dat challenges go be addressed. Most of the challenges we dis fɔs phase gɛt go be addressed bifo di sɛkɔn phase de stat. Very gud, dɛn gɛt a 2 days elapse we dɛn go ebul fɔ lɛk sɔt awt certain tin dɛm. Of course, wetin also a go lɛk fɔ si insay di summary, na lɛ wi gɛt a total amount of pipul we dɔn rɛjista by district, region and whatever. Lɛ wi si usay goes on well ɛn usay nɔ go on wɛl. Rimɛmba, a bin tɔk se pan dis platform, dɛn kɔmpyuta ya we dɛn de yuz, dɛn fɔ bin dɔn du a prototype wit am, dɛn fɔ dɔn tɛst am fɔs, ɛn dɛn dɛn ebul fɔ si aw i go ebul fɔ lɛk sɛtul ɔl di little little prɔblɛm dɛn ya. Bɔt dɛn kam wit am in di midul, ɛn bay di tɛm yu de mara, dɛn dɔn stat fɔ wok wit am. So na dat mek many many challenges dɛn de ɔn. Bɔt a tink se dɛn go tray fɔ gɛt ɔn dɛn challenges dɛn de bifo di sɛkɔn phase de stat. Di ɔda tin we a go lɛk fɔ si bi addressed na di challenges we first timers dɛn de gɛt. Yu no, dɛn kin se first impression goes a long way. So wi dɔn si se if sɔmbɔdi dɔn go to in fɔs tɛm we i wan rɛjista ɔ i wan fɔ bi pat ɔf di votin sistɛm na Sierra Leone, i dɔn fes dɛn kayn chalenj ya. Sɔmtɛm i kin hamper sɔmbɔdi in spirit, mek i nɔ, yu no wetin, lɛ mi jɔs ignore, yu no. Bɔt a tink se di di ECSL bɔs fɔ tray fɔ ensure se dɛn put mechanism in place so dat wi yɔŋ wan dɛn we de kam ɔp go gɛt da zeal fɔ exercise dɛn franchise we di tɛm rich. Anɔda tin we mi kam ɔp, we a nɔ tink se we a want fɔ bring to wi pipul dɛn, wi tɔk abawt na kɔpi di lɛta we dɛn rayt to di ECSL bɔs. Of course, a tink se ɔp til naw, wi nɔ ɛva gɛt a clear picture if di cup bɔs, a min ECSL bɔs dɔn ebul fɔ rispɔnd to di lɛta. I dɔn gɛt mit, i dɔn gɛt ɔn to dɛn, dɛn tin de, wi nɔ gɛt a clear, lɛk, a ripɔt frɔm di cup dɛnsɛf sɛf sɛf, di lida we na Madam Femi, yu no. So wi de luk ɔl ɔnto da wan de. Wi si se di registration process stil gɛt a lot of bottlenecks dɛn we dɛn rili, rili gɛt fɔ andul bifo di second phase de stat. Di ɔda tin we mi go want fɔ tɔk ɔn, se, do you think if the new Leones and the old Leones? Yɛs, dat na mi ɔda pɔynt we a want fɔ tɔk ɔn. Wi tɔk abawt am. And of course, a min, i very, very smart enough also, bikɔs we a si di tu press release dɛn, a se, wow, within 24 hours, di bank gɔvna dɔn gi wi tu press release. For me, I have a concern. Naw, jɔs lɛk we us frɛn mi de se jisnɔ, lɛ a jɔs quote am, yu no, we yu dɔn gi dis fridɔm naw fɔ lɛ pipul go ɛn tek whatever dɛn de tek, yu nɔ tink se i stil gɛt di ability fɔ ridyus ɔ fɔ lɛ pipul hold di new Leones or the old, whatever? Bikɔs a tink se i min gi a lot of reason why i put restriction. Wi nɔ no if di restriction, di rizin dɛn de dɔn bi met. So na dat mek i dɔn pul di restriction, ɔ sɔntɛm mɔ mɔni dɔn de, na dat mek i pul di restriction. So fɔ mi, a tink se certain tin dɛn de, yu nɔ jɔs kam na media ɔ gi press release. Yu gɛt fɔ ɛksplen to pipul dɛn, lɛk we i tek in tɛm fɔ ɛksplen we mek i de put di restrictions dɛn de over the counter. Yu nɔ fɔ tek X amount of money. If yu tek am, way yu yuz am, yu gɛt fɔ kam ɛksplen ɛn ɔl dɛn tin dɛn de. Why yu de pul am naw? We should have got a clear explanation other than just a press release. So fɔ mi, a tink di gɔvna stil owe wi mɔ explanation other than di tu press release dɛn we i dɔn pul within 24 hours. So na dat na di ɔda tin we a want fɔ tek. Ɛn di las wan we a go tray fɔ ɛnd wit, we, of course, dis wan jɔs apin of recent na wit di arrest of di councillor Ice-T, we bin de go alongside wit di mayor. Fɔ mi, a tink dis na anɔda blunder. Wetin mek a se na anɔda blunder? A tink se di polis dɛnsɛf gɛt fɔ de pafɔm dɛn role professionally. Wetin a min bay dat? Yu no, dis pɔsin gɛt, dɛn dɔn gi am invitation, lɛ a put am da we de, ɛn i de go UN invitation, i de ɔna. A want fɔ biliv se di pɔsin gɛt, i go ebul fɔ kam bak, by all means. Ɛn yu no, we yu gɛt intelligence, na aw yu andul di intelligence, na in go mek di pɔsin escape or whatever. Bɔt lɛk we di, if I can use the words of the mayor, i se di pɔsin nɔ gɛt any warrant of arrest. Even at that, if di pɔsin, una bin want am, a tink una fɔ dɔn mek am a bit earlier. Nɔto di pɔsin dɔn rich naw we i want fɔ go ɔna an invitation, dɛn una go arɛst am. Dat nɔ de pent ɛni gud pikchɔ ɔf di kɔntri, no mata aw pipul dɛn want fɔ luk at am, no mata aw di polis kam fɔ difɛnd am. Fɔ mi, mi yon personally, i nɔ de pent ɛni gud pikchɔ. If di mayor go na ɛni dɛn international gathering dɛn de, i bring dɛn tin dɛn de ɔp se we are two in numbers coming, but one got arrested, XYZ. That's not a good picture for wi kɔntri. Yu no, na dis mek yu tɛl pipul dɛn se politics is not always politics. Pull politics out of national issue, national development, pull politics. If dɛn de go ɛn ɔna an invitation, a tink dɛn de ritɔn bak. Ɛn if yu gɛt ɛnitin agens di pɔsin, ol di pɔsin. Bɔt di pɔsin nɔ de at the point of boarding a plane. We fɔ mi, lɛk a se, i nɔ de ɛva pent a gud pikchɔ na di international world. Ɛn we yu wach am, di mayor go layv, i gɛt international followers. No mata wetin wi want fɔ se, trɔst mi, Triple A and listeners, ɛvribɔdi gɛt in yon we i go intaprit am. Ɛn i nɔ de pent a gud pikchɔ fɔ dis regime, fɔ dis gɔvmɛnt. Bikɔs we yu luk at am, na political tins, at the end of the day, dɛn go sɔrawnd at. Ɛn if wi de put politics, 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 trɔst mi, 4 years down the line, na so so pɔlitiks. Na dat mek, lɛk we yu de se, ɛvritin dɔn bi politicized. Yu smayl sɛf, sɔm man go gɛt we de intaprit am se dis na pɔlitikal smayl. Yu jomp sɛf, ɛvritin we wi de du. Ɛn i dɔn rich to the peak now that, you know, there is no way we yu go tɔk we pɔsin nɔ go asosiet am to pɔlitiks. It's really, really bad fɔ wi kɔntri. We wi dɔn dɔn bɔt ilɛkshɔn, push am, put pɔlitiks and move on with development. Bɔt truawt dis tɛm, na so so pɔlitiks, so so pɔlitiks. Ɛn it's lɛk a de se, yu nɔ de muv divɛlɔpmɛnt wit pɔlitiks, i nɔ de wok at ɔl, at ɔl. Di rizin we mek a de se dis, we yu put pɔlitiks ɛn divɛlɔpmɛnt togɛda, di divɛlɔpmɛnt aspɛkt nɔ de ɛva bi sustainable. We yu kɔmɔt na pawa, ɔl wetin yu dɔn tink se yu dɔn put has no means fɔ mek i stand. Di ɔda gɔvmɛnt ɔ di ɔda rijim we de kam, dɛn gɛt ɔl di abiliti fɔ skrap wetin yu dɔn du. Bikɔs we yu miks pɔlitiks wit divɛlɔpmɛnt, na di ɛnd rizɔlt dat de we yu de gɛt. So fɔ mi, Triple A, a ɔlwez de kɔl ɔn Sierra Leoneans, di gɔvmɛnt, satin tɛm dɛn de, una ol una pis, una ebul fɔ luk at di lɔng tam gol, wetin di intanashɔnal wɔl de si. But at this point, trɔst mi, lɛk we di meyɔ go layv, i go vayral, and of course, na mek wi we de na ya, wi dɔn gɛt am. As di meyɔ go vayral, wi dɔn gɛt alat se sɔntin de apin. Sɔmbɔdi we a kɔl se dis de apin, i de ivin aks usay. Na a se i de apin na ɛyapɔt rayt naw. You see, so it's not painting a good picture. Wi mɛmba we di prɛsidɛnt se i de travul, i de go fɔ pent the good image of wi kɔntri, i de go ribrand di kɔntri. Bɔt dɛn kayn tin ya we de apin, it's not rebranding the country. It's sending us back to those days we wa bin de, bikɔs na so dis tin bin de apin. So fɔ mi, dat na a go ɛnd wit, Triple A. If wi want fɔ muv fɔwɔd, we ilɛkshɔn dɔn dɔn, ɛni gɔvmɛnt we de win da ilɛkshɔn de, muv pɔlitiks, put am biɛn yu bak. When it comes to pɔlitiks tɛm, dɛn yu briŋ am fɔwɔd. Dɛn yu go ebul fɔ du sɔntin we go bi sustainable. A tink na dat mi yon tek fɔ di ol wik, ɛn wi pre dat dis nyu wik we de kam, starting tumara, te go, wi go gɛt pɔzitiv nyuz ɛn tins dɛn go go ɔn wɛl na Sierra Leone. Thank you very seriously. Thank you very much, Alpha. Wi want fɔ se thanks to Alpha ɛn Usfriend fɔ dɛn kɔntribyushɔn tide, dɛn sɔmri fɔ di wik. A de opin di fon layn naw. Naw na yu yon tɛm fɔ mek wi yɛri frɔm yu. Wetin pas na yu reda? Wetin yu wan rɔb mɔt pan? Yu gɛt di ɔpɔtyuniti naw. If yu de wach na Facebook, di nɔmba na di grin sɛkshɔn, wit da grin, wayt ɛn blu we de skrol. Na di nɔmba dɛn wan dɛn de fɔ mek yu kɔl ɛn bi pat ɔf di program. United States na 1-646-610-3107. Naw, if yu wan kɔl dayrɛkt United States. Bɔt if na WhatsApp kɔl yu wan mek, yu de kɔl di Salone nɔmba, 232-78-990-991. If yu wan kɔl dayrɛkt egen, yu kin kɔl di UK nɔmba, 447398030402. Di fon layn opin naw. If nɔt, in 5 minits, wi go kam wit Daniel. Mek wi kam yɛri wetin i gɛt fɔ wi ɔnda spɔt. Sɔntin de we a bin fɔgɛt fɔ rɔb mɔt pan. Bɔt wayl wi de wet fɔ di kɔls, mek a jɔs rich di wan tin. Di Minister of Lands, Dr. Turad Senesie, i bin du wetin i kɔl raful, land raful. 500 pipul dɛn bin win. 500 pipul dɛn, dɛn win. Dɛn 500 pipul dɛn ya, dɛn gi dɛn ɔl tu tu town lɔt. Usay? Na Bure. Bure Town. Tu tu town lɔt na in dɛn gi dɛn. E, we dɛn bin de an ova dɛn dɔkyumɛnt dɛn, dɛn se da pat de ɔf di kɔntri, wan town lɔt de go fɔ $100,000. So usay layt ɛn wata nɔ de? A taya. Ɛn? Bɔt wet fɔs. Sɔm ɔf wi gɛt pepa dɛn na land. Bikɔs na dat de na in de shocktalize mi. I nɔ tu te yet we dɛn du dis raffle. Rayt naw, we dɛn de and ova di winas dɛn, dɛn ɔl gɛt dɛn dɔkyumɛnt. Wetin apin to wi yon dɔkyumɛnt dɛn we de na land? We dɛn wan ya kam mit? Dr. Sene Sisa, wi gɛt land pepa dɛn na yu tebul we te tide dɛn nɔ sayn yet. Duya, wetin de go ɔn, sa? Bikɔs i nɔ tu te we dɛn wan ya win di land o. Aw dɛn yon pepa kɔmɔt bifo wi yon? Aw, sa? Yu tebul i go fulɔp o. Duya, we nɔ win raffle, lɛ wi gɛt wi yon land pepa dɛn. Duya. Bikɔs naw sɔm ɔf di surveyor dɛn, na dat de na dɛn ɛkskyuz o. Dɛn se yu nɔ de sayn. Dr. Senesi. Wɛl, wi bin yɛri ɔl di lɔs dɛn we dɛn gi di wan dɛn we dɛn gi di land. Una we win, dɛn se nɔto fɔ sɛl o, nɔto fɔ sɛl. Ɛn usay dɛn put yu bekin, mek yu nɔ du lɛk futbɔla, go pul am de, de push am kam bifo. Maybe, sɔntɛm, perhaps, somehow, na yanda fɔs go bi a well-planned city na Salone. Maybe o. Bikɔs dɛn se everything is designed and everything. Oke. Yɛs, wi no se sɔm man go gɛt am fɔ rez am tu, tri flo. Sɔm man in yon na wan nɔmɔ i go gɛt. Pambɔdi? Pambɔdi, nɔ. Sɔm na ticha, sɔm na polis, militri wokas dɛn. Na dɛn win am. Oke, una dɔn gɛt lɔk. Una dɔn win am. Bikɔs Fɔnti ɔnda de de, tink se i bin hyper. But it is what it is. Na in wok i de du. Di intanɛt bak we de na Bureh Town nɔ kɔrɛkt. Na dis dɛn wi mobayl kɔmpni dɛn lɛf fɔ go ɛn gi wi kɔrɛkt intanɛt dɛn na di difrɛn pat na di kɔntri, put pol dɛn. Dɛn bizi de put an pan wetin dɛn nɔ sɛn kɔl dɛn pan. Di Africell, lɛk di Orange. Wɛl, Qcell in yon, we bin wan kam shek tel, di kɔna we dɛn kwis da wan de. Sierratel, I don't even know anymore. A bi dis loyal Sierra Leonean, a sɔfa. Se a nɛtwɔk biznɛs sɔfa. Sɔfa, siriɔs wan. Ɔnda Sierratel land. Jɔs bikɔs wetin wi wan pruv se na Salone, yu no, local content. Bɔt fambul dɛn, wi nɔ de de egen. Wi nɔ de de atɔl. Oke. Luk lɛk se a go gɛt. If yu kɔl wi jisnɔ, wi de pan kɔl yu. Wi nɔ ivin si una mis kɔl. Kɔz wi nɔ ivin si di kɔl we kam insay. If yu bin kɔl wi o. Ɔnlɛs if na bin mistek. Bikɔs i luk lɛk se lɛ wi kɔl Daniel. A go mek am shap shap. Wɛl, a tink se na bin mistek. Dis na bin mistek. Bala Koroma se fɔ ɔs, na signature nɔmɔ. Bra, wi bɔku we na signature. Di surveyor dɛn naw, dɛn nɔ de sayn o. Man nɔ de sayn. Na dat de nɔmɔ dɛn de tɛl wi. Fɔ se, dɛn nɔ de sayn. So if nɔto tru sɛf naw dɛn de tɔk, wetin yu no, na dɛn nɔ de sayn. Wi dɔn gɛt di chairman insɛf. A kɔl, yu no wetin? Chairman, lɛ a kɔl yu rayt bak. Lɛ a kɔl dis pɔsin kwik. Na mistek yu mistek kɔl wi. Hello? Yɛs, yu mistek kɔl wi. Nɔto mistek o. A jɔs alon. Oke. So, yu de layv ɔn air. Wetin yu wan ad naw to tide yon? Us ripɔt yu wan gi wi? Good morning to everybody. Good morning to the whole family, Sierra Leone Network. Hey, us frɛn, aw yu de du? Triple A, lisin. Rayt naw, na ren de pan bit, ren dɔn bit wi frɔm how many hours now, yu no, ɛn layt nɔ de. Bɔt a go gi dɛn di bɛnifit se na bikɔs ɔf di ren ɛn di win, mebi na in mek wi nɔ gɛt layt. Dat na us pat? Us pat na Fritɔŋ? A de Wilkinson Road. So Wilkinson Road, layt nɔ de rayt naw as yu de tɔk? Nɔ, nɔ, nɔ. Rayt naw, layt dɔn kam. I dɔn kam. O, oke. Layt dɔn kam. Oke. Layt dɔn kam. Yu no, so I stayed up fɔ lɛ a go lisin to dis program. A bin de wet anxiously fɔ lɛ a lisin wetin de go ɔn tide. But let's talk about Sierratel. Sierratel is dead. That's a fact. Oke, a wan ol yu fɔs, Kamara. Yu pe dat $25 na yapɔt? Absolutely, I did. Yu pe? Oke. Ɛn dɛn dɔn tinap. Yes, I did. Kɔntinyu wit Sierratel. A bin jɔs wan aks. Yɛs, a pe dan de. And first of all, lɛ a wɔn mi pipul dɛn, yeah? Bifo a go to Sierratel, lɛ a wɔn mi pipul dɛn we de kam, we dɔn rich, i dɔn pas kɔstɔm. Sɔmbɔdi kam aproch yu. O, lɛ a go du tin dɛn fɔ yu awtsayd ɛn a kam mit yu. Bikɔs stil dɛn de tray fɔ skam yu se yu de pe fɔ COVID, which yu nɔ sɔpoz fɔ pe fɔ. Wi yon brɔda dɛn, na dɛn de du dan de to wi. Bikɔs ɛn anɔda tin, dɛn de ebul verify. Dɛn go lay to yu se yu lɔgej nɔ kam. Dɛn de verify di satifiket fɔ se yu dɔn tek yu ɔl di shɔt dɛn, ɔ naw yu jɔs de go insay lɛkɛ dat? Ɔ wetin di prosɛs lɛk? Sins wi gɛt yu, tek wi alɔng smɔl. Oke, naw, lɛ a ɛksplen dis pat. Oke. A rich, a pas di ɔl, bikɔs naw yu dɔn tɛl dɛn frɔm di intanɛt naw we yu dɔn fil ɔl those bifo yu go na di airline. Airline dɔn tɛl dɛn se yu pepa kɔrɛkt, ɛvritin kɔrɛkt. We yu rich de, yu nɔ nid fɔ go egen fɔ go verify. Ɔl yu nid na dat kod. Oke. Fɔ lɛ yu ɛgzit di yapɔt. Di yapɔt, oke. Bɔt bifo yu de ɛgzit, yu de go fɔ go pe dat $25 fɔs. Dɛn dɛn go tek di pikchɔ ɔf yu pemɛnt. A pe kash. Oke, fayn. Ɔlrayt. Dɛn dɛn tek pikchɔ ɛn dɛn gi yu yu risit. We yu kam, di sikyuriti, nɔto sojaman, nɔto polisman, nɔto sikyuriti. Dɛn sikyuriti, dɛn yapɔt sikyuriti. Yɛs. Oke. Dat sikyuriti, yeah, wit di blu ɛn di layt, di trɔsas, oke. Yɛ, i sho dɛn se yu dɔn pe. Dɛn de wach yu paspɔt, wach yu nem, I mean, i de na yu fon ɔlrɛdi. Bifo dɛn alaw yu lɛ yu kɔmɔt. Yeah? Oke. Bɔt duya, de wi brɔda dɛn we dɛn de na da ples de. Dɛn de we kin ɛp yu fɔ push di, yɛs, we dɛn de, ɔl those things. Dɛn go ɛp yu fɔ lɛ yu tek yu lɔgej ɛn ɔl dat. Mi, mi lɔgej, dɛn tɛl mi se mi lɔgej nɔ kam. Na wan ɔf dɛn krach mi, na in se, "Bra, yu lɔgej dɛn de ɔnda." So way dɛn tɛl se lɔgej nɔ kam? Way? Bikɔs mi man, dɛn want lɛ yu pe dɛm. Lɛ yu gi dɛm mɔni. Dɛn se, oke. So dɛn de kam insay naw, usay da bagej, usay wi de klem wi bagej? Bikɔs bifo dɛn nɔ de kam de. Na, no, no. Dis na di pipul we de wok insay di ɛyapɔt. O, na insay di ɛyapɔt. Insay di usay de kɔlɛkt bagej. Oke. Yu no, di bɔbɔ sɛf we kam krach mi, kam dɔŋ de, dɛn wan cham cham am. So why are they doing that? We a si we dɛn de kɔs am. Bikɔs dɛn want lɛ a go lɛf mɔni, so we a kam na os, dɛn go kam diliva di bagej. Dɛn go kɔl di airline, di airline, di nɛks flayt go bring mi bagej. Di nɛks tin yu no, dɛn go. Yu ɔndastand? Bɔt di luggage always is there. Bɔt dɛn dɔn put am na kɔna sɔmsay. It's chaos, man. Yɛs, Sierratel. So, Sierratel, man, a tɛl yu, mi, a de tray fɔ lɛ a bi vɛri patriotic bikɔs Sierratel na Sierra Leone. A se, oke, bifo a go pan di ɔda kɔmpani, dɛn way a nɔ go stik wit Sierratel? Lɛ a sɔpɔt mi yon, yu ɔndastand? Bɔt truthfully, as soon yu stɛp fut out of Freetown, i dɔn dɔn. Natin. Natin. Kɔl nɔ de kam insay. Yu nɔ go ebul mek kɔl. I de rich Jue sɛf naw egen, bikɔs ivin fɔs tɛm frɔm Allen Town, na in i bigin misbiev. Na in mek mi pul am. Can you imagine? Anyway, mi man, lɛ a gi ɔda pipul dɛn chans, lɛ dɛn kɔl. Bɔt na nɔmɔ, a jɔs want nɔmɔ lɛ mi pipul dɛn no se we yu kam na Lungi Airport, bi vɛri smat. If dɛn go tɛl yu se wi go go handle tins dɛn na do, gi mi so, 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 so amount, a go go pe dis, a go pe dis. O no, dɛn go tɛl una se una nɔ de pe fɔ COVID, bɔt una stil de pe. Na lay. Ɔlrayt. Nɔbɔdi nɔ sɔpoz fɔ pe, ɛn dɛn nɔ gɛt fɔ tɛst yu if yu dɔn gɛt yu COVID vaccine, yu gɛt yu kad. Di airline dɔn ɔlrɛdi tɛl dɛn se yu gɛt ɛvritin rɛdi. We yu go de, na kod nɔmɔ dɛn de gi yu fɔ lɛ yu ɛgzit. Oke. Bɔt wi yon brɔda dɛn ɛn sista dɛn we dɛn de de, dɛn wan tɔn dat de to dɛn yon ɔsul. Ɛn i vɛri bad. A nɔ wan bash dɛn o. Sɔm dɛn de, dɛn vɛri righteous o. Lɛk di wan we kam krach mi, tɛl mi se, e, mi, da mɔni we dɛn bin wan skam mi frɔm, na da mɔni de a tek, a se, yu no wat, na yu dizav am. Gɛt am. All right, thank you very much. Thank you, sir. Appreciate it. Yes, sir. Wɛl, na wan ɔf wi yon, na ya i de Salone naw. Until yu dɔn yɛri in ɛksplaneshɔn. Oke. I luk lɛk se na in kam opin di domɔt. Ezekiel, 5 minit, sa. Thank you so much, Triple A. Aw ɛvribɔdi de du? A op una ɔl de du fayn. Dɔn kul dɔŋ smɔl bikɔs Sierra Leone biznɛs, i de ɔlwez push di blɔd ɔp. Bɔt tide a jɔs wan tɔk to di pipul dɛn we dɛn de ɔlwez sidɔm bay ɛn dɛn de wach ivul tin de apin. Ɛn dɛn wan was dɛn an se dɛn nɔ miks pan am. A wan lɛ yu no se if yu de si ivul, bad bad tin dɛn de apin closer to yu, ɛn yu nɔ de se natin, yu nɔ de pul vɔys, yu nɔ de shek natin, a wan lɛ yu no se yusɛf sɛf na pat ɔf da prɔblɛm de. Na pat ɔf da prɔblɛm de. Bikɔs tumara, we di trɔbul go kam, i nɔ go bi da wan pɔsin. I go ɛnd ɔp fɔ pɔnish yu. And so at certain point, di pɔsin we i de du di bad, i de fil api bikɔs at least i lik in an. Yu nɔ lik yu an, yu nɔ tɔk, ɛn dɛn we di trɔbul kam, una ɔl sɔfa. Yu no, bikɔs a biliv se na ɛvri kɔmyuniti wi gɛt gret ɛn gud pipul dɛn. Gret ɛn gud pipul dɛn. Way una de sidɔm ɛn de wach tin we una no se dis na bad tin so we de apin? Una de alaw am fɔ lɛ apin. Why? Yu no, yu nɔ nid go confront the situation right away. Bɔt at least lɛ pipul dɛn no se yu de wok behind the scene fɔ lɛ dɛn tin dɛn de kɔntinyu fɔ day dɔŋ. Dis smɔl kɔntri we wi gɛt, smɔl Sierra Leone, smɔl Sierra Leone. Yu no, jɔs lɛk aw Triple A bin de se yɛstade, di sem we aw i de luk fɔ tin dɛn we i go, ideas we i go kɔntinyu fɔ bring to wi fɔ di kɔntri. Na so wi ɔl de scam di internet, yu no, ɛn i mɛnshɔn Zimbabwe, yu no. I mean, all along na so so negative mɛsej na wi de gɛt bɔt Zimbabwe. Bɔt dis later pat we wi dɔn si sɔm clips dɛn we de kɔmɔt de, yu si Harare, we i klin. Klin. I mean, African standard. Dat dɛn kapital, i klin ɛn layn ɔp. Na dat dɛn de kɔl siti. Yu no, una de si wi lida dɛn, dɛn nɔ de mek no muf. Wi mɛnshɔn am jisnɔ. Yu no aw mɛni pipul dɛn we dɛn dɔn pe fɔ land, fɔ ɛvritin, paperwork ɛn ɛvritin. I sidɔm de. Ɔl nɔ de ivin mek nɔys fɔ dis, fɔ lɛ dis tin chenj. Yet we dɛn wan mek gud nem fɔ sho se dɛn de du sɔntin fɔ pipul dɛn, all of a sudden di pepa kɔmɔt. Pipul dɛn, wi we bin dɔn de fɛt fɔ wi pepa, na 2 years de go naw. 2 years. Una dɔn put am na di lap of the president. Way wi de west mɔni pan una? Kɔntri de spɛn mɔni pan una. Dɛn shɔt ɔp. Dɛn nɔ de du natin. Ministry of Education de go tɛl wi se if mɔni kam fɔ skul, na di prɛsidɛnt na in de in chaj. Are you kidding me? Na dat ministri de, na in na us ministri? Na in na Ministry of Education? Sho wi wan skul we una dɔn bil, we de to standard. We una kam. And this is the flagship program. Wi gɛt gud pipul dɛn o we dɛn de si ɔl dis. Yu no? Tɔk am yɛstade, dɛn se developing. Dat min wi nid fɔ de gallop naw frɔm point A to point B te wi kɔntinyu fɔ klaym di lada. Wi nɔto developing. O, a nɔ no wich nem wi go gi Sierra Leone. Wi, ivin di developing we dɛn de tɔk abawt, wi nɔ de divɛlɔp. Salon yɛstade, yu go de tide, na ɔda bad tin na yu de mit dɛn dɔn put in ples. Way? Wi gɛt gret pipul dɛn, wi gɛt gud pipul dɛn. Pipul dɛn na di kɔntri, dɛn ful ɔp, dɛn de. Di polis dɛn we dɛn de tek actions, eria we dɛn nɔ de tek, dɛn de go na os we dɛn gɛt gud uman, we dɛn gɛt gud pikin dɛn. Nɔbɔdi nɔ de shek ɛnitin, ɛnitin. Wan Salon o, na in wi gɛt. Brothers and sisters, e! Pawa we gɛt fɔ lɛf yu. Just few years ago, pipul dɛn dɛn de na ya naw, dɛn nɔ gɛt maynd ledɔm na da os we dɛn bil na Salon. Is that what you're picturing for yourself? No. Simple registration, simple registration. Di we dɛn dɔn rɛjista, di we dɛn dɔn sit WASSCE, di ej bifo dɛn de sit WASSCE. All those things are there. Gɛt no ɔda process in place fɔ mek am izi fɔ pipul dɛn. Dɛn yu de go awt ɛn tɛl wi se yu de tray fɔ fiks wi imej. Di simpul, simpul chans na we pipul dɛn gɛt fɔ ɛksasayz smɔl rayt, da smɔl rayt de we dɛn gɛt. Pushing them around the corner. Ɔda eria dɛn de we dɛn nɔ de fil. Sɔmbɔdi go fɔ go rɛjista, i nɔ ebul rɛjista, we de tray fɔ kɔmplen, is either pushed on the side or arrested. Ɔda ples dɛn de we dat nɔ de apin. Una de si, una de kip kwayɛt. Tumara, we di plet tɔn egen, na wi bak go sidɔm na ya ɛn kɔmplen egen abawt dis tin. Wi na, dat de na wi jɔb nɔmɔ naw. de tɔk abawt divɛlɔpmɛnt. Na da jɔb de nɔmɔ na wi go de pa. We chenjis apin, yu no, wan dɛn we dɛn nɔ bin jɔyn wi, dɛn naw dɛn kam jɔyn wi bak. The same noise. Is that what we're going to be doing all along? All this time, throughout na wi layf, na dat de nɔmɔ? Chɛk di lifespan na di kɔntri. I tɛl yu i nɔ ivin 50. Lɛ dɛn tek no akshɔn fɔ chenj dan de. Ɛn dat wi de no se AIDS de kɔz rampej. Ministri de, dɛn nɔ de, wi nɔ no. Dɛn nɔ de, no sensitization, natin. Egen, mebi na di prɛsidɛnt bak yu de wet fɔ ɔntil AIDS bigin fɔ rampej ɔl ova di ples. Gɛt di prɛsidɛnt tek ɔp di mantul, dɛn wi go no se Ministry of Health sabi mek nɔys ɔn dat. Where is your own part you playing fɔ ɛdyuket di pipul dɛn? Yu no, di wan dɛn we dɛn wan kɔntinyu fɔ liv a promiscuous life, at list lɛ dɛn protɛkt dɛnsɛf fɔ sev ɔda jɛnɛreshɔn. Una nɔ de du am. Pastors and mosques and elder, una de go, na so so kumbaya biznɛs. Una tɛl pipul dɛn di trut we that place is full of religious people. How many? Almost 90% Christian and Muslims. Yet we dɛn opin di buk abawt bad karakta ɛn bad bihevyɔ, wi bak de. Wetin de go ɔn? Wetin de go ɔn? Ɔl dis tin we una de si, i de apin na dɛn kɔntri ya we dɛn ɔl de rɔn fɔ kam beg. Na dan de dɛn si, na di famili fɔs na in dɛn put ɔnda kɔntrol. Nɔ bi se dɛn nɔ bin gɛt dan de o. Way back, dɛn bin gɛt da biznɛs de fɔ mared tu, tri uman dɛn ɛn gɛt bɔku pikin dɛn. Bɔt dɛn fɛn ɔt se if yu want fɔ manej di risɔsis ɛn mek ɛvribɔdi na di famili layf bɛtɛ, yu nid fɔ kɔntrol am. A lɛk sɛf wi gɛt billions, da famili layf, nid fɔ kɔntrol am fɔs. A de ɔlwez tɔk am. We wan pɔsin naw bigin fɔ sɔksid na da famili de, ɔda ɛng pan am lɛk yiba fɔ fɛn we aw fɔ kil am naw, bikɔs na in nɔmɔ naw fɔ tek kia ɔf ɛvribɔdi. Wan uman wit fayv pikin dɛn, dɛn yu de lɛf bak, yu go mared ɔda wan, gɛt fayv, dɛn wan pɔsin sɔksid de, 10 dɛn ɛng pan am. Nɛt kam sɛf, i nɔ de slip. Rispɔnsibiliti de, yu no, i de apin na wi kɔmyuniti ɛvri de. Bad bad bihevyɔ we de apin. Most ɔf dɛn pipul dɛn, dɛn gɛt famili we dɛn gɛt gud pipul dɛn. Dɛn nɔ de kɔl dɛn, tɔk to dɛn. Di trɔbul kam fɔdɔm pan dan de tumara. E, dis na wi gud pikin, wi nɔ no wetin apin. Yu no wetin de apin. Yu no di raka biznɛs we de go ɛn kɔz na di kɔntri. Yu nɔ de kɔl dɛn ɛn tɛl dɛn se, "E bo, ya na tin we i nɔ de las. Na fɔ tek yu tɛm, my dear, tek yu tɛm." Usay dɛn famili mɛmba dɛn de naw? Pivotal na di famili we dɛn de kɔl, tɛl am se, "E, nɔys we wi de yɛri abawt yu, na fɔ tek yu tɛm. Nɔto yu gɛt dis pawa ya. Nɔto yu wan, yu nɔ gɛt fɔ las. Na fɔ tek tɛm." If wi du am, ivin to wi polisman dɛn, ɛvribɔdi, if dɛn go gɛt a little bit of respect we dɛn go, ivin fɔ arɛst sɔmbɔdi, nɔ go tek gɔn bɔt de nak am na uman ed, tek bɔs in ed. Sierra Leoneans. These are Sierra Leoneans. Foreigners. Sɔm ɔf di tin dɛn we de apin na wi kɔntri, a de ɔlwez luk, a se, "Man, da akshɔn de luk lɛk se na fɔrina so na in de biev." No, they are all Sierra Leoneans. It happened to we. Full exercise. Mek lɛk se dis na yanda nɔmɔ na una layf ɛng fɔɛva. Pipul dɛn de, a tɔk am, lɛk Dr. Sengeh. Da wok na Sierra Leone, mi, a de tɛl yu se i nɔ de pɔ egen, ivin if na ya i de, bikɔs di skul we i go, i credible. Kɔlɛj dɛn de we dɛn go tek am fɔ go lɛkchɔ. We know that. And so we wi de fel fɔ ɛksasayz di trut naw fɔ ɛp wi pipul dɛn, dangerous. This is bad. Wi de ferment egen, wi fil se wi bin dɔn pas da stej. Una nɔ lɛf fɔ de ferment ɔda bad tin dɛn egen fɔ dis kɔntri, man. Simple exercise fɔ lɛ pipul dɛn go rɛjista. Opin. Da pɔsin we de dinay fɔ lɛ i nɔ rɛjista, nɔ no udat i de vot fɔ. Prɔblɛm. If yu dɔn du di rayt tin, why are you so scared fɔ lɛ yu nɔ mek sɔmbɔdi rɛjista? Why? Una de kam ɔp wit ɔl flimsy excuses, apparatus provision we una nɔ mek. Yusɛf sɛf no se if na vilej yu bin bɔn, yu nɔ gɛt no birth certificate. So yu rely on naw sɔmbɔdi fɔ ɛp yu se yes, yeah, he was born at this particular time in this particular thing, you know, ɛn dɛn ɔl da de una de dinay di pipul dɛn frɔm dat. Usay una wan go? Usay una wan tek di kɔntri go? Yabo, una opin una at. Una we una gud, una kɔntinyu fɔ spik. Especially di ples we dɛn tin ya nɔ de apin naw. Bikɔs tumara, i go bi yu eria egen. And we'll be sitting here again saying the same thing. So please ɛp wi. Ɛp wi. Rili want dis kɔntri fɔ flay, man. Wi want fɔ lɛ i flay. Fɔ de go awt ɛn beg pipul dɛn fɔ lɛ dɛn kam de. Tɔylɛt gbe usay fɔ go was in an, wata nɔ de kam awt. Ɔl nɔ de kam togɛda ɛn vɛks fɔ dan de. De go ɛn kɔnkɔn una unasɛf. Si, gadin dan de we Gɔd put wi insay de. A de bring yu naw to the creation of Adam and Eve. Na wi yon gadin dan de. Sierra Leone na wi yon gadin. Di aydia se Gɔd fɔ kam dɔŋ ɛn du ɛnitin, i nɔ go du am. I put yu de, lɛk aw i put Adam and Eve in charge of Eden. Na wi i put wi na Salon. Na wi fɔ mek am. Wi nɔ kam togɛda ɛn du di rayt tin, wi go kɔntinyu fɔ sɔfa. Thank you so much, Triple A. Thank you very much, Ezekiel. Yes, sir. Daniel, wet mi ya. De ya, wi de kam. Ɛn di tu pipul we gɛt dis platfɔm, na Kamara we kɔl frɔm Salon, lɛk wi dɔn kɔmɔt ya sɛf. Lɛ a bring di wan mɔ pɔsin. Wi de kam to yu jɔs naw, Daniel. Yɛs, Umar. Triple A, first of all, let me start with this birth certificate. Mi na pɔsin we ɔlwez de luk ɔda we on di gɔvmɛnt. Bɔt way wi nɔ fɔ tray fɔ gi di blem bak to di perɛnt dɛn? Bɔt yu nɔ yɛri aw a mek am jɔs naw? It's not about the government, it's ɛvribɔdi yon wetin sɛf. Bikɔs yusɛf sɛf, we yu go bɔn, dɛn de tɛl yu, bɔt dɛn nɔ de fos yu. Bikɔs mi dɔn si am bɔku, we mi pikin bɔn, dɛn nɔ fos mi fɔ birth certificate. Na we wi dɔn kɔmɔt naw, we wi dɔn bring di bɔbɔ na os, na in wi fɛn tɛm wi go mek am. So nɔto fɔ se dɛn fɔ fos yu. Na yu yon rispɔnsibiliti as di perɛnt fɔ mek shɔ se yu pikin gɛt birth certificate. Di tɛm naw nɔto lɛk di dum dez dɛn trade. We can't just blame government. Well, I don't know. I don't care whether na dis gɔvmɛnt ɔ di gɔvmɛnt bifo dis. Lɛ famili mɛmba dɛn, lɛ perɛnt dɛn, Sierra Leoneans dɛn dɔn lak fɔ de tek rispɔnsibiliti. Ɛvritin dɛn fɔ du am fɔ dɛn. Bɔt Umar, ɛvritin Umar, bɔt dis birth certificate, a wan kam insay smɔl. Bikɔs a no if yu lisin fayn, yɛs, rayt naw wi ɔl de tawa fɔ birth certificate. But how did it all started? Aw i bin stat? Na fɔ put yu an ova yu yes ɛn wetin sɛf. There was intention nɔ bin de. It was not created. It was not mandatory. So yɛs, tɛm de kam, but how educated should our people in those villages, those hard to reach areas fɔ no se yu fɔ go tek birth certificate? So dis issue na fɔ mek a fine line in usay di gɔvmɛnt de kam, usay di pipul, usay dɛn de mek am ad fɔ dɛn we yu fɔ go tek am. Triple A, sometimes, in some cases, yu gɛt fɔ grab the bull by the horn. We yu de si di bul naw, yu nɔ si in ɔn. Because the thing is, wi ɔlrɛdi dɔn no di kayn gɔvmɛnt we wi gɛt. Gɔvmɛnt in, gɔvmɛnt awt, dɛn onli gɛt wan aim. Aw dɛn de kam embezzle. If yu dɔn no dat, jɔs lɛk we wi bin de tɔk trade bɔt pipul dɛn we de go miks pan riot ɔ pipul dɛn we nɔ de du tin dɛn we rayt fɔ dɛn yon bɔdi during the flood. Dɛn pipul ya nɔ kia. If yu wek, na yu gɛt yu layf, na yu gɛt yu bɔdi. Maada Bio dis aftanun, na in dɛn put am na smɔl plen de flay wit am, de kɛr am go na New York. Yu nɔ gɛt da lɔgzri de. Yu nɔ ivin gɛt di lɔgzri fɔ go na Tagrin, let alone Lungi, let alone any neighboring country, if yu sik. So way, yu no, di gɔvmɛnt nɔ de, dɛn nɔ go ebul bil ɔspitul. Di ɔspitul we wi gɛt na di wan we wetman dɛn lɛf gi wi. Rayt naw, dɛn jɔs de go ɛn bil urgent care dɛn ɛn klinik, bikɔs ɔspitul nɔ de na Salon. Lɛ nɔbɔdi nɔ ful nɔbɔdi. Na urgent care ɛn klinik na dɛn wi gɛt. So if yu dɔn no dat, way yu nɔ go sev yusɛf frɔm yu yon layf? Lɛ yu gɛt mɔ fɔ luk ɔp to dan de, bikɔs dɛn bat satifiket ya, dɛn de gi bat satifiket. Yu de si naw, yu go na soshal midia, Facebook, ɔl yu de si aw wi yɔŋ yɔŋ tineja dɛn, man o, uman o, aw dɛn de sɛlibret dɛn batde. Dɛn no dɛn batde. Dat tɛl yu se dɛn no dɛn batde. Yu de si am. 20, 40 ɔf dɛn, de si dɛn a de frɔm Salon na Facebook. Dɛn gɛt kod 56, kod 9, dɛn no dɛn batde. So go, lɛ yu go gɛt yu bat satifiket. Go na bat, if yu gɛt smɔl pepa sɛf, if na midwayf bin diliva yu sɛf, go. Tek da pepa de, if di midwayf bin gi yu mama ɛni pepa, ɔ yu di perɛnt, bikɔs yu nid da bat satifiket de fɔ gɛt paspɔt. Naw ɔlman wan lɛf di kɔntri. So if yu go fɔ go gɛt paspɔt, yu nid di bat satifiket. Yu nɔ de wet te we dɛn tin dɛn de apin bifo yu gɛt. Mi yon wan na mi yon nieces ɛn nephew dɛn fambul, a de ɔlwez tɛl dɛn. Dɛn tɛl yu, yu nɔ wan wet te pas yu rɛdi fɔ go luk fɔ paspɔt. Go gɛt am naw ɛn put am dɔŋ, so dat yu nɔ go tɔn arawnd de blem di prɛsidɛnt, se na in kɔz dis ɔ na dis gɔvmɛnt, na dis dipatmɛnt kɔz, bikɔs di pipul dɛn, wi dɔn se dis, yu dɔn tɔk te pit dɔn de dray na yu mɔt. Ɛvribɔdi dɔn de tɔk. Dɛn pipul ya, dɛn nɔ kia. Yu si Maada Bio, i jɔs gɛt ɔp, i lɛf. Luk di ɔda chaos we bin de na di iapɔt tide. Sɔmbɔdi we dɛn se dɛn sɔspɛkt am fɔ dis rayɔt. Bɔt dis yɔŋ man de na di Tonk ol dɛn tɛm ya frɔm afta dis rayɔt. Di bɔy de na Salon. I de waka waka. I de de, ɔlman de si am. All of a sudden, bikɔs naw i de travul wit di meyɔ, dɛn se fɔ go ol am na iapɔt. Dɛn go arɛst am de. Wich sɛns we dis mek? Time in, time out, time in, time out, dɛn de tɛl dɛn pipul ya. Ɛvribɔdi de se, wɛl, una wet fɔ di, bɔt aw yu go kɔntinyu fɔ wet fɔ balɔt bɔks we yu gɛt dis gay wit pipul dɛn we wi de tɔk se Maada Bio nɔ no, Maada Bio no ɛvritin we de apin na Salon. If ɛnibɔdi tɛl yu se Maada Bio nɔ ivin no bɔt Blacka in arɛst wan, dɛn de lay gi yu. Maada Bio no ɛvritin bikɔs Maada Bio na a coward. Maada Bio na lɛk a smɔl bɔbɔ na futbɔl fil we na in kɛr in yon bɔl go, we dɛn kad am tumɔch, i tek in bɔl, i se, "Mama!" I de go rɔn go to in mama. Na so i de. Na a coward man. Ɛnitin we i nɔ lɛk ɔ we sɔmbɔdi se ɔ we dɛn du we nɔ sut in kɔmfɔt, i gɛt di wulf dɛn we de ala biɛn am, ɛn i sidɔm, i de wach. E, Kamarainba na pafɛkt ɛgzampul. Kamarainba na bin di onli, i bin pas APC hands down. If Kamarainba bin fri de awa ya, APC nɔ bin fɔ de nowhere close to am fɔ atak Maada Bio. Bikɔs wi de si wetin APC ɔpozishɔn dɛn de du. Luk ɔl dɛn tin ya we de apin. Luk ɔl dɛn tin ya we de apin. Kam awt, vɔys, se sɔntin ɛn lɛ dɛn handcuff yu. Lɛ dɛn go put yu. Na dat yu de fred fɔ? Kamarainba bin de sidɔm na AYD, de go, i bin gɛt in yon WhatsApp grup sɛf ɛvri Satide, i de sɛn. Kamarainba na in na bin di fɔs wan we bigin tɔk se Maada Bio na wantam prɛsidɛnt. So na di skia dat we dɛn fɛn we put fon dɛn ɛn trik di gay ɛn fɛn we fɔ lɔk am dɔŋ. Dɛn tɛl se Maada Bio nɔ no wetin de go ɔn wit dɛn jɔj ya. We aw dɛn go go bel sɔmbɔdi, bɔt yet, ivin di man gɛt surety, sɔmbɔdi fɔ kam sayn fɔ am. Stil di man de na jel. Maada Bio na a coward. Maada Bio na punk. Yu no, so wi nɔ go sidɔm. Wi ɔlrɛdi no wetin dɛn pipul ya de afta. Dɛn nɔ kia. Di man jɔs de kriet. One of the most, the worst ɔfis we da man de kriet, we bɔda mi so mɔch, na da ɔfis we i kriet fɔ da krezi ledi we dɛn kɔl Nabila Tunis. Di ledi, Smɔl smɔl o. Tek am smɔl smɔl. Oke. Bɔt kam ɔn. Aw yu go go? Wi ɔlrɛdi dɔn gɛt Minister of Local Council, rayt? Ɔ local government. Way yu go go kriet anɔda Minister of Local Government, Freetown Division? Aw dat de apin? Udat in di rayt frame of mind de jɔs de go ɛn kriet ɔfis dɛn jɔs fɔ west mɔni? Dɛn yu tɔn arawnd, yu se wi constrained, faynans nɔ de. Wɛl, nɔ tɔk to wi lɛk se wi nɔ no usay di faynans go. Wi no usay di faynans go. Yu tek di mɔni, ivin di pipul dɛn we yu aya fɔ waka yu pikin in dɔg dɛn. Di pipul dɛn we de waka waka wit yu pikin in dɔg dɛn, yu put dɛn na di gɔvmɛnt in payroll. Dɛn yu de tɛl wi se mɔni nɔ de na di kofa. Aw mɔni nɔ de na di kofa? Yu de kriet unnecessary ɔfis dɛn fɔ gi pipul dɛn jɔb. Aw yu kriet dat? Yu ɔlrɛdi dɔn gɛt Ministry of Local Government. Dɛn yu kriet anɔda wan bak. Di sem wan bak fɔ Nabila Tunis fɔ Western Area. Usay yu dɔn yɛri dat? Na di tin dis we sɔm pipul dɛn de sidɔm, dɛn nɔ wan yɛri dɛn kayn tin ya. Yu no, so wetin wi de tɛl pipul, una nɔ lɔs op. Una kɔntinyu. A bin gɛt da kɔnvaseshɔn de tide wit Ezekiel. Una nɔ lɔs op. Una kɔntinyu. If ren kam sɛf, bikɔs dis na una yon chans, bikɔs una nɛva no. Bikɔs di pipul dɛn we dɛn de go ɛn ayd ayd, we dɛn de go ɛn rɛjista, di pipul dɛn we dɛn de gi prɛfrɛns fɔ rɛjista, yu nɛva no. Dɛn pipul dɛn de, na dɛn kul, na dɛn kin ɛnd ɔp vot agens dɛn. Wi ɔl si wetin Yahya Jammeh bin de go tru. Wich kayn buli de Yahya Jammeh nɔ bin de buli pipul dɛn? We Gɔd kɔmɔt biɛn Yahya Jammeh, wetin apin? I tek di ɛntaya ilɛkshɔn fɔ grantɛd. Afta we i lɔs, i kam, i kɔngratyulet Adama Barrow. Dɛn 2 awas leta, i se Adama Barrow nɔ win. Dɛn se nɔ, tu let. Wi nɛva no. So una stik it. Una tek di det ɔf tide, tumara, nɛks tumara, Tyusde, una go bak. Una go tinap na layn bikɔs ɛni ɔda we nɔ de. Na di onli we dis fɔ lɛ una muv dis gay. Bɔt dis gay na a disgres. I mean, aw kɔntinyɔsli yu de arɛst pipul dɛn nɔmɔ, yu de ol pipul dɛn, yu de sɛn pipul dɛn fɔ intimidet pipul dɛn, yu de aras pipul dɛn, dɛn yu de tɔk se yu want pis. Wi pipul dɛn, a se dis tray, wi ɔl si wetin apin na Kenya. We Kenya gɛt da las ilɛkshɔn, nɔto dis wan, di wan bitwin Uhuru ɛn da pa, we i bin kɔmɔt so nasti, we ɔlmos 1,000 ɔ 2,000 pipul dɛn day. Wetin apin? Dɛn kam togɛda. Dɛn ɔl apɔlɔjayz to each other. Dɛn gɛt big big pati ɔl we dɛn ɔl sidɔm, dɛn laf, dɛn jok, dɛn ɔl ɔg ɛn kis. Na so yu de du. Yu bring pipul dɛn togɛda. Naw luk dɛn. Dis wan we pas so, natin nɔ apin. Di ɔpozishɔn ɔbjɛkt, dɛn go na kɔt, di Suprim Kɔt kɔt di disishɔn, dɛn swɛ di man in. Nɔbɔdi nɔ day. Nɔbɔdi nɔ day. Bɔt yu gɛt fɔ ebul fɔ put yu igo asayd ɛn nɔ akt lɛk a smɔl pikin fɔ di sek, nɔto fɔ yu yon sek. Bɔt di man dɛn de intavyu am, wetin na di rileshɔnship bitwin yu ɛn di pas gɔvmɛnt, yu ɛn di pas prɛsidɛnt? Nɔto mi frɛn. Bɔt na di sem man na de bin de gi yu mɔni. Na di sem man na de we pul yu kɔmɔt na England, we kam gi yu mɔni se, ya, go sɛnsitayz yu pipul dɛn na di sawt bikɔs ɔf di Ebola. Dɛn yu se una tu nɔ gɛt biznɛs. Ɛn a nɔ kia aw yu tink bɔt am, bɔt na di fɔma prɛsidɛnt. Yu no, yu gɛt fɔ fɛn we, bikɔs no mata aw yu luk at am naw, na SLPP ɛn APC, na dɛn nɔmɔ wi gɛt. So wan pɔsin gɛt fɔ de rich ova to di ɔda wan fɔ di sek ɔf di kɔntri. Lɛ pis de, lɛ saniti de. Yu no way Ethiopia, Kenya, Namibia, Rwanda, Zambia, Malawi, di ɛntaya East Africa, yu no way dɛn de ɛnjɔy tide? Bikɔs gbos nɔ bin de. Mɛmba we mi ɛn yu bin smɔl, we wi bin de gro ɔp, ɔl, mɛmba dɛn nyuspepa dɛn we dɛn bɔy dɛn de sɛl sɛl na strit, dɛn de kɔl dɛn Concord ɛn ɔl dis. Wetin na bin di pikchɔ dɛn we yu bin de si de? Somalia, Ethiopia, Rwanda, Congo, na de nɔmɔ wa bin de. Fɛt, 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 fɛt. Naw we dɛn dɔn stɛdi, yu nɔ si aw biznɛs de flo to dɛn? Yu nɔ si aw biznɛs dɛn de flo to dɛn? Aw invɛstɔ dɛn de go to dɛn? Ivin Salon, nɔto Namibian dɛn wi bin gɛt na Salon bɔku, yɔŋ Namibian dɛn. Naw dɛn ɔl de go bak bikɔs East Africa dɔn dɔn wit da fɛt fɛt biznɛs. Na in mek biznɛs pipul dɛn de go de. So if Maada Bio de kɔz chaos, de kɔz tin dɛn nɔmɔ we de bring, way mi fɔ go invɛst? Way mi, mi gɛt mɔni, way a fɔ go invɛst? Wan, inshɔrans nɔ de na Salon. We yu go invɛst na Salon, yu de du am on a liability. Inshɔrans nɔ de. So yu go opin $10 million biznɛs, rayɔt fɔdɔm, sɔntin apin, dɛn damej am fɔ yu. Yu nɔ gɛt no inshɔrans we de kɔva yu. So way mi fɔ ol mi mɔni? A si a neshɔn we ɔltɛm, ɔltɛm dɛn de on a boiling point. A go invɛst. Naw, dat na jɔs di trut. Na in mek yu si di entire East Africa de ɛnjɔy rayt naw. Luk di amawnt, luk dis inauguration fɔ Kenya. Luk di amawnt ɔf pipul dɛn we dɛn kɔl kɔl, nɔto ivin di prɛsidɛnt dɛn. Luk wetin Kenya de du. A gɛt a frɛn we kɔmɔt Kenya dɛn dez ya. We a aks am ova di fon, i de Salon, na lɔya. I se na nayt ɛn de, dɛn bin go vakeshɔn, in ɛn in pikin dɛn. Di pikin dɛn nɔ wan kam bak na Salon. Bikɔs blakawt, i de biɛn di rear view mirror. Dɛn nɔ ivin no wetin na blakawt, let alone pɔmp lɔk. Bikɔs we dɛn kam na Salon, mɔskito de, blakawt de, pɔmp wata nɔ de. Thank you very much fɔ tek mi kɔl. A no se a dɔn vɛnt. I'm sorry about that for the name calling, but it's just too sad. Ɛn pipul dɛn sidɔm bak we de difɛnd dɛn gay ya. Oh, well, why you say this? What about that? Come on. Di man na in se i de kam wit nyu dayrɛkshɔn. Na in se in na nyu dayrɛkshɔn. In kam wit sɔntin se, a de kam chenj ɔl dɛn tin ya we da gay de bin de du. In kam naw, i du tripul. I se Ernest Bai Koroma blo ɔp di wej bil. In kwadripul am. I se Ernest Bai Koroma bin de aras pipul dɛn. In kwadripul am. Ah, man, come on. That's more, bro. Thank you. All right, thank you very much, man. As a kin se, pliz, nid fɔ put am dɔŋ. Yeah. Nɔ put yu blɔd prɛshɔ ɔp fɔ Salon. Yeah? That name's calling, no, it's not good. Nada. Otu ya. Daniel, wi de na Idumota. Loud and direct, sir, from Edmonton, Canada. Yu gɛt di platfɔm, sa. Hey. Yɛs o, Papa. Loud and direct. Misɛf gɛt fɔ tɛl una se wi gladi. Wi vɛri api fɔ no se at least wi gɛt sɔm pɔzitiv, wi gɛt sɔm nɛgativ fɔ tɔk. Whereby Mohamed Kallon in tim rich the second round of the Confederations Cup of EPL, of the CAF Confederations Cup, bikɔs dɛn bit di tim na Liberia, na Benin, ɛn dɛn dɛn kam bit egen, dɛn kam bit dɛn 1-0, ɛn dɛn dɛn kam bit dɛn 3-0 egen na Liberia, di SKD Sports Complex. So dat min na 4-0 aggregate. But unfortunately, on the flip side, Bo Rangers, na di sem stadium, SKD Sports Complex, we dɛn host di Champions League, CAF Champions League. It was unfortunate, dɛn drɔ 0-0. I mean, at that time, a bin no se i nɔ go izi. I was very skeptical wetin go apin na di sɛkɔn lɛg. So tide, na di sɛkɔn lɛg, whilst Mohamed Kallon de bit da tim de frɔm Benin 3-0 fɔ a 4-0 aggregate, ɛn ɔlso na di stadium na Algeria, di Algerian tim de bit di Tangba, wi yon tim, 3-0. So dat min se, so naw wetin wi go tɔk in perspective is that di Mohamed Kallon in tim, dɛn dɔn progress to the second rounds of the CAF Confederations Cup. Bɔt di Champions League, we na Bul Rangers we na dɛn bin win, dɛn se dɛn dɔn kɔmɔt bikɔs dɛn drɔ di fɔs lɛg 0-0. I was so concerned about that. Di sɛkɔn lɛg, dɛn bit Bul Rangers 3-0. Bɔt wetin mi go se na, Triple A, is that Bul Rangers nɔ gɛt natin fɔ be ashamed of. Na dɛn fɔs tɛm, na dɛn inaugural appearance at the African soccer stage, and that it so happen that dɛn tray, dɛn tray, bɔt di tray nɔ rich di expectation. So therefore, lɛ wi nɔ castigate Bul Rangers, dɛn lɔs. Dɛn Mohamed Kallon in tim win, bɔt dɛn at least dɛn dɔn put Sierra Leone na di map we nɔ bin ɛva de insay di las couple years. So therefore, mi, in as much as a de congratulate Mohamed Kallon, we na bin Adjei fɔma, ɛn dɛn ivin in brɔda dɛn we na di tim we na Musa Kallon ɛn Kemokai Kallon ɛn di ɔda technical staff, wi wish dɛn all the best ɛn lɛ dɛn push Salone further. With regards Bul Rangers team manager Babadi Kamara, yu nɔ gɛt natin fɔ put yu in fɔ shem. Na di fɔs tɛm dis we Bul Rangers kam na di international fora. So therefore, lɛ wi jɔs op se una lɔs go be built on success. Una gɛt di kɔnfidɛns se una de kam bak na di Sierra Leone League, una win ɛn go. Unfortunately, a nɔ go ebul tɔk so of Mighty Blackpool, we na Triple A, we na wi bɔs in tim, bɔt dɛn to God be the glory. Dɛn na ɔlso fɔ lɛ a rawnd ɔp, Triple A, a yɛri se HLFA, we dɛn dɔn du bɔku bɔku investigation fɔ awa bɔbɔ, a nɔ no if fɔ kɔl am, Musa Tumbo. HLFA dɔn sɔspɛnd am, ɛn a biliv se ivin di tim sɛf we i de ple fɔ, dɛn aks am fɔ kam om. A no dis nɔto dilayt fɔ lɛ wi tɔk am, bɔt wi op ɛn pre dat we Musa Tumbo kam om frɔm di current Libyan klɔb, lɛ pipul dɛn go rawnd am. If na di pastɔ dɛn o, di imam dɛn o, di ɛnitin, a biliv se Musa Tumbo nid sɔm counseling we wi go ɛp am. Ivin Sierra Network Radio, ɛn wi ɔl, wi a fil se go ɛp am fɔ lɛ i bi sɔmbɔdi we i fɔ bi. But all is not well. Honestly, he's one of the best players na Salone. If yu luk aw Musa Tumbo de ple, dɛn equate am to late Kamal Dumbuya, bikɔs i gɛt di physique, i gɛt i gud na di air fɔ ɛd, ɛn i gud, nɔbɔdi nɔ go stɔp am. I de yuz tu lɛgs, lɛk we wi kɔl in journalism, wi se fleet-footed. I de yuz both legs effectively. So wi only op, Triple A, na fɔ lɛ wi wok ɛn pre dat Musa Tumbo go tru sɔm, i nid fɔ go tru dɛn tin de fɔ lɛ i bi we i bi egen. Na so mi go tɔk, a nɔ no if yu wan ad mɔ. Thank you, let God bless you, my brother. Thank you very much, Daniel Oldfield. God bless you, sir. Yes, sir, you too. Wi want fɔ se thanks to Daniel. A nɔ no dat dɛn go gɛt arawnd Musa Tumbo bikɔs Musa Tumbo, a nɔ no if na rial vidio we tru tru se na afta i kɔmɔt Libya na i bin de ple da backyard football. Ɔ sɔntɛm na ol vidio dɛn, yu no, Salone. Na ol vidio, bɔt Musa Tumbo in yon kes i siriɔs. Sɔmbɔdi se di af af prea we dɔn lɛf, we wi fɔ de yuz fɔ pre fɔ di kɔntri, ɛn? Na we dɔn lɛf fɔ di las las wan, na wi de yuz naw fɔ Musa Tumbo. Na wetin go lɛf naw? We wi dɔn yuz am. Gɔd ɛp wi. Ezekiel, thank you for the stars. Michelle. Michelle Mayatu, I see you. Wi dɔn tray tide. Dɔn pas a little over 4 hours we wi dɔn tek naw. Wi op ɛn pre se ɔl di bɛst we wi want fɔ Salon na in go apin. Yɛ? Ɔ tek tɛm. Pɔlitiks nɔ de ɛp. Pɔlitiks nɔ de ɛp. Yɛ? Dis little we wi ebul fɔ du fɔ mek di kɔntri a bɛtɛ kɔntri, lɛ wi du. Oke. Wi go de bak on Monday. Weekend is upon us. Lɛ wi rɛst. Tumara wi go jɔyn AYV on Sunday. A si dɛn gɛt a new series, Salon Decide. Wi jɔyn dɛn. Ɛn lɛ wi yɛri if wetin dɛn go kam ɔp wit anyway. What else? A go lɛf ya.